Iha fulan Janeiru to'o Marsu, Diresaun Veterinária rejista kazu rabies iha munisípiu Bobonaro no Covalima. Diretora Nasionál Veterinária hateten, husi fulan Janeiru to'o fulan Marsu tinan ne'e, Diresaun Veterinária rejista tan kazu rabies iha munisípiu Bobonaro no Covalima. Husi munisípiu Bobonaro ne'e, Diresaun Veterinária deteta kazu rabies husi bibi, tanba hetan tata husi asu ne'ebé iha ona vírus rabies, no iha munisípiu Covalima mós, ekipa konjunta deteta kazu foun rua. Até agora ne'e, ita deteta kazu foun mak iha aumenta tan iha munisípiu Bobonaro, liuliu postu Maliana Vila, postu Lolotoe, postu Kailaku ne'e maka sa'e maka'as uitoan, no mós além de asu, maibé asu kan tata animál sira seluk hanesan bibi. Entaun bibi mós hetan hotu moras raiva ne'e. Entaun, bá teste hotu, bibi mós pozitivu. Depois iha kazu foun rua, iha semana rua liubá, iha Suai Vila. Iha Suai Vila ita deteta tan kazu foun rua. Ne'ebé agora, hahú ohin ba semana ida-ne'e nia laran, ekipa téknika sira iha Suai ne'ebá sira sei halo vasinasaun iha fatin sira-ne'e. Daudaun ne'e, Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, liuhusi Diresaun Veterinária, hamutuk ho ekipa konjunta, kontinua halo vasinasaun ba komunidade sira-nia asu iha territóriu nasionál, liuliu munisípiu sira ne'ebé mak besik fronteira. Programa vasinasaun mós la'o nafatin, tanba ita hetan apoiu husi governu Austrália hanesan tinan hira, tinan kotuk bá, ita-boot sira hatene katak ita hetan vasina, apoiu vasina 200 mil doze, ne'ebé maka 100 mil maka agora ita uza daudaun, ita uza ona 52.524 doze. Signifika katak ita vasina ona asu 52.524 kabesa asu, busa no mós lekirauk. Ne'ebé busa ne'ebé mak sira ema hakiak ho lekirauk ne'ebé mak ema kesi. Baibain iha munisípiu iha área rurál sira mak ema kesi busa, lekirauk sira iha uma, entaun ekipa mós halo hotu vasina tanba sira mós bele transmite. Além de asu, busa ho lekirauk mós bele transmite moras ida raiva ne'e. Kazu ba asu hamutuk 82. Ba iha asu ne'ebé maka be temporariamente ami rejista hela. Daudaun ne'e, Diresaun Veterinária mós fó hela treinamentu ba ekipa tékniku sira husi munisípiu Aileu, Ainaro, Ermera no Likisá, ne'ebé sei tun ba terrenu hodi halo vasinasaun ba komunidade sira-nia asu iha rai-laran. Dadus mundiál fó sai katak labarik idade husi 15 mai kraik mak sai ona vítima ba vírus raiva. Tito Silva, Santina de Jesus, GMN.